Morogi onde taita akamwana aka gatigara. Abanto bonsi bakanire, Tosaberwe omochie oyo, omochie oyo obioke. Timbwati nchera ende yonsi. Omogaka arware ase emiaka emenge, akaira ebinto bionsi pi bono timbwati nchera ende yonsi. Igo twachire aiga koa omong'ina oyo Dibora pore, twarenge aa Jumaine omwaka oye asira, omwana oria otigarete bweka, otabwati nyomba okorara egento keria ime, ara gesona. Naki namoete buna omorai, enyomba eye iga tomwagachere, ere ebekwe amabati, nkobeka tore amabati rero. Ekero narenge oborai natemete koagacha chinyomba chinyinge, lakini abanto bakandusia oo. Lakini tokorora amabera ase obotaka bore omwana buna oyo omwana oyo omoke, bono iga namatemu agokora, tabwati nyomba agosomera gesona. Igo nkoboria morai onde bwensi otagete borai, ache agore nonye na omochanga tochwatere enyomba eye, enyomba eye twagorire amabati, ekero enyomba eye ere, nonye na omochumbe chanda, nonye na okeng'o nyambane, nonye na Eric Obino, nonye entong'i, aba bonsi ebi bakoboria chikura, onye mbakobeka okoboko iga ase enyomba eye, kura nchiyo. Aye ase nagorire amabati enyomba eye, ere. Nkobeka tore amabati rero ere, inche ndete omorangwa mambia aye omorisia, mambia buna bakobeka iga chigito, mambia ere oche oche nka omorangwa, enyomba eye ebekwe omorangwa. Na omonto onde bwensi otaete chikura, rora emechando buna eye, ekio nakio torakonye abanto baito. Omoise korigereria, moreka ochie aria ango. Erio twaeni nere bw'omong'ina oyo, omogaka oye, omogaka bw'omong'ina oyo Dibora. Ase igo abanto baminto tiga togende gokonya abanto ase tokonyara, tobwaterane abanto baito botamba, aa na ekenyoro giotamba, nonya nacha buna oyokabeire omorai, ekere tokonye omong'ina o Dibora, torore na morai onde okorwa. Omong'ina o Dibora nere asoe anyore ebiasara binde, arunke iga akonye akamwana karia kande gatigarete. Morogi onde taita akamwana aka gatigara. Abanto bonsi bakanire, Tosaberwe omochie oyo, omochie oyo obioke. Kemunto, Osoro, ninche omogaka one atindekwa Wednesday, omogambi akarora amabera akarora tiga mbekere omwana enyomba. Naende namoiraneirie mbuya mono ase aya akorire. Nkogania abarai bare ororo, mono omogambi Kefa, na abande bamwabo ekere bankonye abana bakore amasomo, ayio naro nare gosaba. Timbwati nchera ende yonsi, omogaka arware ase emiaka emenge, akaira ebinto bionsi pi bono timbwati nchera ende yonsi. Ase amarieta nkorokwa Henry Nyabuto Romano, igo onde omorisia bw'ekanisa ya Ekiadiventista ya Getutu SDA, naboigo aa ase tore ase enka ya Osoro obeire gakorara, eye ne efamiri yaito, inde oyomo bw'abarai b'efamiri eyio. Mane koiraneria oyominto Kefa, Murevu, Honourable, ng'a mbuya mono ase eng'encho y'okobeka okoboko ase enka eye, Konyora amabati tokorere enyomba eye iga, omwana oro amenye, omwana omomura oetanirie emiaka fifteen, buna ekegusii kere amasikani tari konyara korara na ng'ina, ngeso nakorara buna omogambi ateba, bono twagokire sana, ntoche tomo mosoyie enyomba eye arare orue ogende esukuru ngesura agosoma. Igo rende nairaneri ng'a mbuya mono oyominto Kefa, naende genderera iga. Teba ng'a 2027 yoka yagera, korende ogenderere botambe bo, erinde Nyasae nabo agokonya. Ekiagera Bibilia egoteba ng'a okoboko gokorua nigo gogosesenigwa. Igo rende twegenire ng'a Nyasae nagosesenie ekero ogendererete kona goeta na gokora emeremo emekong'u. Igo nabo nare koirania ng'a mbuya mono, ngotebia na abarai bande, baria bare ebirogo na abande batari ebirogo buna Kefa, Bagenderere gokonya abaremeirwe buna oyominto Dibora iga. Ekere bakonyire, teba ng'a netageti ye chikura, lakini ebe ng'a nogokonya, nario Nyasae agochia obasesenia. Mbuya mono. Abanto baito tiga babwate chikura ase obonge, ntobwate naende omoraia onde okorokwa Fred Okeng'o Matiang'i, ogocha koboria obopresident egere egasi buna eye. Onye Fred Okeng'o Matiang'i nigo are president, igo nare kogenda esare ang'e emechanga. Na amatobori twagachera abana abe enyomba y'amatobori ye rigena. Ase engencho y'obokong'u bore, abarai bare ebirogo bono, gochakera omo-MCA, batari gokonya, igo nabekire okoboko oko ase enyomba eye, enyomba eye nkoera ere. Igo totaete tokore egasi buna riria narenge ekerogo, epaara buna eye twachera, Chigari echi chiakwamire twasugumire, twasu epaara embe, abana inche gose epaara eye bono mbuya ere? Epaara eye ere embe, eganyeti nche enganyete mpaka 2027 inche gokora epaara eye. Ase igo, tiga tobwaterane, tobwate onde bwensi otagete gokonya omong'ina oyo, tiga atome morue esimi yaye, soma esimi yao, onde bwensi otaete ko. Gokonya omong'ina oyo naigure ebiasara ekero arire chintakana echi atigaire. Soma enamba yao egere onde nabo arakobekere kende, ochakere women rep, gochakera egavana, gochakera omo MCA, gochakera omochumbe Chanda, gochakera omo MCA Manyenye, abwo bande bonsi pi mwachorete they are sleeping. Nki motari kong'era chikura nkore egasi eye? Gochakera ngo chinkobi.